では次の登壇者様です。同じくスイスからご参加いただいております、ライトハウステックのネイサン・ドイツ様よりお話をいただきます。ドイツ様、ご準備ができましたら始めてください。お願いいたします。Hello, everybody. 皆さん、こんにちは。プレゼン見えておりますでしょうか。ありがとうございます。ネイサン・ドイツと申します。COO をライトハウステックで務めております、スイスの会社です。ライトハウスですけれども、スマートメガネを生産しております。これには光学センサーがついたものです。我々のミッションというのは、安全な移動をこの視覚障害者に提供するということです。まずは、こちら、この環境でどういったものが危険をこの視覚障害者の方にもたらしているかということを説明します。危険な部分というのは、もちろんいろいろ障害物があるかと思います。スイスでは、従来の移動というのは、視覚障害者というのは白杖を持って歩いていらっしゃいます。しかしながら、これはこの上半身を守るには適切ではありません。このような状況によって、この視覚障害者の方の生活の質を落としていると考えています。屋外での生活の質です、特に。弊社はこういったぶつかるというこのリスクを減らす取り組みを行っております。特に上半身においてです。この低力のセンサーをこのフレームにつけまして、現在はこのプロトタイプがスクリーンにありますけれども、この危険があると、この右側、左側の振動で危険を伝えます。特許を得たデザインによって、非常に簡単にこの電子モジュールをこちらのファッション性のあるメガネにつけることができます。私たちは振動、この触覚振動のみを用いています。その方が分かりやすいからです。この視覚障害者の方が振動によってすぐに危険を察知することができるからです。また、非常に騒がしい場所においても、すぐに危険を察知することが振動ではできます。では、このプロトタイプテストのビデオをご覧ください。ご覧いただけますように、右側に障害物があります。この上半身においてです。そして、このテスターが白杖を用いてメガネをかけています。そして自分自身を守っているんです。こちらの女性ですけれども、モビリティトレーナーです。この女性は重度の視覚障害者です。こちら非常に日本の騒がしいこの場所でレーストラックで行った実験です。このユーザーが私たちのデバイスをこのモド犬とともに使ってテストをしているところです。では、私たちのメンバーです。このハイテクのこのメガネ業界のスピンオフとなります。このメガネ業界の専門家ですとか、システムインテグレーターですとか、そういったメンバーがおります。また、この視覚障害者協会の方もメンバーに加わってくださっています。そういった方々の協力も得て、前に進んでおります。この私ですけれども、さまざまな賞を取っている企業でもあります。プロトタイプの検証については、100人以上で行っています。ヨーロッパ、アメリカ、そして最近では日本でも行いました。昨年の夏ですけれども、素晴らしい機会を得ることができました。資金調達をこのトヨタモビリティ財団から得ることができました。この財団は障害者の方に向けたテクノロジーも扱っていらっしゃいます。そこでこの我々のこのデバイス、プロトタイプをお見せしました。この一部のスタートアップがこのトヨタ会長と会いまして、このようにして実際に試していただきました。パートナーシップを歓迎しております。
革新的なハードウェアの開発会社ですとか、メガネの製造メーカーの方々ともパートナーを希望しています。さらに、この需要の高い日本の市場に入りたいと思っています。この100万人を超える視覚障害者がいらっしゃるということです。ですので、我々のデバイスというのは非常に関心を抱いていただけるかと思います。非常に質の高いこのフレームに弊社のデバイスをつけていただいて、日本市場に参入したいと思っております。また、この低視力ですとか、この視覚障害者協会ですとか、そういった方々とも協力したいと思います。この日本のこの障害者団体のライトハウスともテストを行いましたし、また、この日本の視覚障害者協会ともテストを行っております。今後、もちろん大阪においても製品化し、市場を広げていきたいと思っています。この共に協力することによって、この日本の市場、そして世界市場に参入していきたいと考えております。ご清聴ありがとうございました。はい、ありがとうございます。では、質疑応答に入りたいと思います。いくつかご質問をいただいておりますが、ですね、まず一つは、はい。この振動をもたらすメガネということで、このエネルギーは、この電池や充電で行うんでしょうか？そしてそれを一日中、つけても維持されるようなものなんでしょうか？エネルギー効率について教えてくださいというご質問です。Yes, so we've miniaturized everything into the このすべてのものを非常に小型化しまして、この耳の部分にそれぞれのバッテリーをつけています。この充電可能なものです。マグネットチャージャーで、この充電可能です。この充電器も一緒に提供しております。この振動ですけれども、アクチュエーターに、からあり、非常に効率の高いこの電気を与えています。また骨伝導タイプのものもあります。この iPhone を使うかのように非常に簡単に使うことができます。バッテリーの寿命ですけれども、現在のところは6時間。しかしながら、この理論上では10時間可能になります。この非常に効率のいい振動ですとか、アルゴリズムを用いれば10時間可能だという理論上はなっています。ありがとうございます。次のご質問です。視覚障害に関しては、子供さんが小さい時にもかかっておられることもあると思います。そうなると、体が大きくなれば次のメガネを買わないといけない。大人の前はまた別のものを買わなければならないということで、とても高いものであれば、なかなか負担も大きくなってしまうんですけれども、障害者の方をサポートする装具とか、そのサポート器具といったような形で、社会保険なんかが適用するようなことは可能なんでしょうか？そのあたり何か戦略、ヒアリングをされた結果などがあれば教えてくださいということです。いかがでしょうか？Yes, so globally in the countries 世 that 界におきまして、何らかの社会保険ですとか、この国からの償還を危機に対して得るということを考えています。もちろん日本においてでも念頭にはあります。今、日本のこの関係連盟、関係団体と話をしておりまして、こちらのこの団体というのは60の地域団体を抱えている団体になるんですけれども、今、この傘下の団体ですとか、主要な地域におきまして、何らかのこの償還を受けられる方法を探っています。さらに、2万円だったと思うんですけれども、
円にして2万円ほどだったと思うんですけれども、この団体によれば、これは、この受け入れ、許容可能な値段だというふうに聞いております。この償還がなかったとしても2万円であれば、許容可能だというふうにも伺っております。ありがとうございます。じゃあ最後のご質問です。トヨタのにも注目されたということがよくわかりますが、今のところ日本におけるパートナーはまだ決まっていないということでよろしいんでしょうか。自分たちのような会社にもパートナーとしてのチャンスはあるんでしょうかというご質問です。いかがでしょうか。No, we don't have a Japanese 今 partner. のところ日本のパートナーはまだいません。というのは、このトヨタさんからこの資金を得たのは9月という非常に最近の話になります。ハードウェアですとかソフトウェアにおけるこの触覚技術ですとかセンサーに関する技術などのパートナーを探しております。もちろんそのスタートアップでも構いません。この視覚障害者、日本での視覚障害者に関するこの事業を行っているスタートアップでも構いません。ただ、特にこの質の高いメガネを作っていらっしゃる企業というのは、この日本市場ではパワーデバイスの生産というのは非常にこの需要があるということ、そしてこのメガネは世界でも非常に日本は質が高いというふうに聞いております。スイスにおいては、このメガネがイタリアから入れて、技術はこのスイスからということで、パートナーシップを組んでいます。ですので、同じようなことを日本でも、このハードウェア、メガネ自身については、ファッション性の高いメガネを日本でというふうにも考えています。そうすることで、非常に独自性のある売りになるかと考えています。はい、ありがとうございました。視覚障害者の方にはファッション性というのも非常に関心の高いところかと思います。はい、ありがとうございます。それではお時間になりましたので、Q&A セッションも以上で終了としたいと思います。ありがとうございました、ネイサンさん。ありがとう。For your presentation and answering our questions. So we'd like to finish your part. Thank you so much. Thank you very much. Now, let me move on to the next presenter, also from Switzerland, Lighthouse Tech, Dr. Nathan Deutsch. The floor is yours. Once you're ready, please start your presentation. Hello, everybody. Can you see the presentation? Okay. Thank you very much. I'm Nathan Deutsch. I'm Chief Operating Officer at Lighthouse Tech Switzerland. Lighthouse makes a smart eyewear frame with obstacle sensors. We are an impact or purpose-driven startup, and our mission is to enable safe mobility to help blind and visually impaired people gain independence. First, I'd like to start with the physical dangers in the environment that make independent travel difficult for blind and vision impaired people. Dangers such as these, which are obstacles that you can find in my home city in Switzerland. Traditional mobility aids like the white cane are not a satisfactory solution because they are unable to detect obstacles in the upper body zone, which is very vulnerable. And this situation negatively impacts blind people's quality of life and participation in society because of fear to go outdoors. Lighthouse is designed to reduce the risk of collisions with objects in the upper body zone. Low-powered sensors in the eyewear frame scan the user's path. The device that we have right now, which is a prototype pictured on your screen, has all-day battery life, and hazards are communicated via left and right vibration feedback on the frame. Our patented design allows simple integration of the electronic module with fashion eyewear frame components. And we only use vibration or haptic feedback in our design because it's easy to understand
It helps blind and vision impaired people easily learn and adapt, which is a major barrier to adoption of the technologies. And it's always easy to distinguish in a busy environment, as I will show you here. I'm going to share a brief video with clips of our recent prototype tests. So as you can see, we've mimicked obstacles in the zone above the waist. The testers here are using the white cane in combination with the glasses to help protect themselves. This woman here is a mobility trainer. This woman is severely vision impaired. She's using the glasses with her residual vision. And this is a noisy environment in Japan by the Motegi Mobility Resort racetrack with an ongoing race. And this user is testing our device with his guide dog, so not the white cane. So who are we? We're a high-tech eyewear industry spinoff. Our team brings together eyewear industry experts with engineers and system integration specialists. We're building our device in collaboration and from the ground up with the help of blind associations and their members. And our advisors and clinical partners guide us in this process. If you work with us, you'll be collaborating with an award-winning startup with a vision of social impact. We have tested and validated our prototype with over 100 people in the blind and vision impaired spectrum in Europe, America, and most recently in Japan. Last summer, we had a wonderful opportunity because of funding made available by the Toyota Mobility Foundation to support companies working on disability technology. And we were able to develop and present our prototype at the Motegi Mobility Resort. We were honored to be among the few startups to have a visit from Mr. Akio Toyoda himself. And he was present to test our device in our obstacle maze that we constructed on site. We welcome partnerships from innovative hardware development companies and in the eyewear manufacturing space. We're very interested in, but we know it's a demanding Japanese market with 1 million blind and vision impaired people. From which, through our recent activities, we have already received strong interest. And thus, we're looking for quality technology and quality frame manufacturing in and for the Japanese market. We will sell through specialized distributors, so assistive tech and low vision distributors, to customers in blind associations and vision rehabilitation clinics. We have tested Lighthouse with the Japanese Federation for Visually Impaired People and also some other local Japanese blind associations. So right now we're looking for partners for distribution and sales in Japan and in the economically important Osaka region. We hope to find ways to collaborate and work together, and we are striving for a successful Japanese and global market entry. Thank you. Thank you very much. Let me move on to Q&A session. We have some questions. First of all, vibration is used. And what kind of energy is used for vibration? Battery or rechargeable or something? Or how long does this energy will continue to give energy to vibration, to introduce vibration? Energy source and how long durability is a question. Yes, so we've miniaturized everything into the eyewear frame arm, as you've seen. The two arms are independent and each side contains its own battery. The batteries are rechargeable with magnetic chargers, and we're working on a recharging case to work with that will be introduced as well.
The vibration is via linear resonant actuators, LRAs. They're quite power efficient. We don't need to move a lot of mass in order. So think of something along the lines of a bone conduction type of device, but we are communicating with short, brief taps, much like the haptic effects on an iPhone. The battery life, as tested, is about 6 hours right now, but on paper we can get to 10 hours with more efficient sensing algorithms and vibration. ありがとうございます。次のご質問です。 Thank you. Next question. So regarding some visually impaired persons are children, and of course, when they grow up, they have to purchase glasses or eyewears. So if your device is very expensive, that will be a big financial burden to those who suffer from visual impairment. So I wonder whether social insurance can be applied to purchasing your devices. So have you conducted such a kind of research about social insurance to cover the expenses? Yes. So globally, in the countries that we are entering, there will be some form of social insurance or government reimbursement for the device. That includes Japan as well. We are talking with the Japanese Federation for Vision Impairment. It's a large association that covers 60 regional associations. We are focusing right now on identifying major sub-associations in major regions of Japan where it is easier to go through processes to find reimbursement for the device. Nonetheless, our price to user is about, I believe, 20,000 yen, 1,400 to 500 American dollars. It is a price that we validated with users in the association as an accessible price for a secondary market as well. So some users will be able to purchase the device without reimbursement. ありがとうございます。じゃあ最後のご質問 Thank です。 you very much. Next question is the last one. So Toyota are focused on your technology, so pay attention to your technology. However, you haven't found any Japanese partner yet, and do you already have a Japanese partner? No, we don't have a Japanese partner yet. This is very recent news from Toyota. We were involved in a competition in September. We potentially have a partner to work on a hardware-software collaboration for our haptics and our sensors. That is a startup as well that was participating in the same contest and already has some acceptance with blind and vision impaired users in Japan. But we are looking specifically for partners in hardware, high-quality hardware for eyewear frames, because we would like to develop our device for a very demanding Japanese market where eyewear is the best quality in the world. Although our device is manufactured currently in Switzerland with components for eyewear coming from Italy and technology integration done in Switzerland, we are looking for partners in Japan for the eyewear front and components and fashion, style, and sense, which is one of the very important parts of our unique selling proposition. Fashion is something that blind people are just as sensitive to as sighted people. ありがとうございました。はい、ありがとうございます。 Thank you very much for your answer. Thank you. So due to time constraint, I'd like to end the Q&A session. Thank you very much. ありがとう。